उनके एडीसी एरिया चिकन सिंह জাস্ট আমরা ভিজিট করছি এখন জাস্ট নোট করে নিতেছি ফাইনাল না এটা পরে ফাইনাল হইছে ওইবারই যদি আমরা আমি কথাটা প্রবলেম থাকে তারা বাড়িতে এখন বাজারে abano gosina kha aboni pore bini team no tabo sport verification joint verification khanyan baginai tini oborok bebang phai tabo sport verification choli tongo borok tak sigarma khaikya bo area thangi tongkha a area ro borok ta gosima tongbai kha song borong phunuka mo sini area omo sini jaga borok tabo abano demarcation eisa borok abano emen khlanya hini gosima tongo song chaita sport verification tabo khlai phekya taibo ongnai tabo o jagao choli tongo jurbukhur je area obon song tabo sport verification khai tongo sport verification norok je tabo khai tongmani oboni kagos ba norok je sinar mon obo yang ting mani norong than ka record narok nai dana buron than sini tongnai record toi ko tabo tongo tomono buro dm thangi ba aro ulta kok sabai obono tomono khlai bai kenka ulo tamang ingia borto songoma sungnai songoma phunukpinai jebabi tabo sport verification khai phekya bor abor songoma phunukpinai awon porti song gosinai bile norok ni awon bagani sport verification ta tabba norok ni mitino saka yang te norok no kaham so kata phai juda no phekya aro buto kok mili yang kata boron thangpai man pore upro bo oino kok sai norok namno include thai ru kang ngai ingia song kon dino mani amo kono dino mania borok jodi mano gosia hangke mo baning iso belai situation gorom choli tongo sini hana song kichapana egin jepan thanan reglak song mono kuni jonong na reglak borok hangke bahake maps na moi motoi hmenya map boynyai je tabo bisra monja amchai tabo je nogor panchayat khainya hmenya bo je borok na hamani map na hamani omaka ki nongno suda singka agi borok sungyang nai borok ni onusar borok khaima bagaino tak mono clearance borok rimalia ble आज demarcation khanya rok tab logi phajak tongmanya ble map ti phai tongmanya ble borok abono phunung marlia ble songo phunung marlia ble milia ble bor ta gosima tongkhana ble abono tanai hake ma khanya gosima tongle bor ta copy emen khai tongle bong yago tija omaka najak mani norok bofro saiman mo saimani ko 23 tarik ko borong je propose kagos notification kari rikha sangapur saiman ka 2015 no gazette notification ongkor jak a jora kha norok kispan saimi ana apur to nogot panchayat ngai hini morok nya phutle tabuk se borok ইয়ার মার্ক খাইবলে আসে থেকে আসে অনক থেকে অনক বঙা নক বেরমা বাই তো এরিয়া ইয়াবলে প্রপার সঙ্গ মেব মা ফুনুঙাইবলে বিয়াংতি থাংখাম আব তা ক্লিয়ার ngi tongta oboni tabo policy rectify ngi tong tabo policy obo nong bom haiwanso adc jagano khusurunani ekdom target obo mo tam chasinai sini tini wa ha thango khana wa ha thango hagen painita afan ngi mano borongni কিন্তু সঙ্গ থাঙ্গিয়া মানি মনো সঙ্গ বরক যদি না সিনি অবজেকশন বরক গসিয়া আঙ্কে সং অন্য রকম ভাবে সং থানান সিন বাইক দং নাই বেবাং ন সিনি একদম ইয়া মেন্টালিটি আর